Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. They then asked Lieutenant General S.D. Khumalo to accompany them to Brooklyn Police Station in Pretoria. U-Advocate Andrea Johnson uzikhabile izityholo ezithi icandelo eliphanda ngobuqhophololo i-IDEC lijolise kwintloko yecandelo lezobuntlolo uNjengele Khumalo ngenxa yendima yakhe njengomququzeleli weqela elijongene nokubulawa kwabezopolitiko. The court has noted the cause of complaint raised by the accused in relation to the nourishment that they are receiving. Ingqina kwityala lokuzama ukubulala usomashishini waseMpumalanga uJoseph Joe Ferrari Sibanyoni ngo-August ka-2022 likaVusimuzi Kate Matlala lithi kwafuneka litshisa imbumbulu ezihlandlo zili-15 ukuzikhusela kumadoda exhobe ngemipu. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. U-Advocate Andrea Johnson uzikhabile izityholo ezithi icandelo eliphanda ngobuqhophololo i-IDEC lijolise kwintloko yecandelo lezobuntlolo uNjengele Khumalo ngenxa yendima yakhe njengomququzeleli weqela elijongene nokubulawa kwabezopolitiko. Enika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga, uJohnson ugxininise ngelithi ukubanjwa kukaNjengele Khumalo kwakusekelwe kwizityholo ezinobuzaza ajamelene nazo. Ikomishoni yamkele ingxelo ngenkqubo yonyango u-Advocate Johnson adlule kuyo kule veki ephelileyo ngethuba bekulindeleke avele phambi kwekomishoni. Advocate Johnson has provided us this morning with a full or fuller medical certificate following her treatment last week when she was due to appear. U-Advocate Johnson kuxwebhu olufungelweyo ucacise ngokubanjwa kwamagosa phezulu kumacandelo onyanzeliso omthetho kuquka ukubanjwa kwentloko yecandelo lezobuntlolo uNjengele Khumalo nezinye inxibamxhaka kwi-SAPS ngoJuni walo nyaka lolachazwa njengolwabaxwayo ngethuba babegxidika kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International. Bajamelene nezityholo zorhwaphilizo ubuqhophololo nokuqeshana ngokwazana phakathi kwezinye. U-Advocate Johnson ulipepethile ibango elithi yaba sisipaxa ukubanjwa kukaNjengele Khumalo esidlangalaleni noseyisuka kunika ubungqina kule komishoni. Upon finding him at Otia, the two investigators explained who they were, why they were there, why he was sought, and what his rights were. Ukhobe wangena kwizityholo zokuqeshana ngokwazana kwizikhundla eziphezulu kwicandelo lezobuntlolo. The manipulation of recruitment processes and appointment of persons without suitable qualifications into senior strategic posts in the criminal intelligence unit. 25(2), the bypassing of vetting processes, which, among others, manifested itself in the failure to apply for and get top secret clearances where required. Ikomishoni iyaqhuba. Usekela mphathi wamagosa ezendlela womasipala oMbaxa waseKuruleni onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi kunye nengqinelaziwa ngokuba nguWitness K banikwe ibhele ye-R5,000 umuntu emnye. Bobabini bajongene nezityholo zokuqulunqa iyelenqe lokuphanga kunye nobuqhophololo okunxulumene nokuphangwa kwamatye anqabileyo ka-2023 axabisa malunga ne-R15 million eKhilani eRhawutini. Inkundla kamantyi yaseRhawutini ifumanise ukuba usekela ntloko wamagosa ezendlela kamasipala waseKuruleni onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi kunye noWitness K ngamafuphi abanabungozi okanye iimpawu ezithi esisibini singabaleka kwinkqubo yokujongana namatyala aso. Inkundla ithi uMkhwanazi kufuneka avele rhoqo ngentsimbi yesithandathu ekuseni nasemalanga kwisikhululo samapolisa eAlberton ze uWitness K naye enze njalo kwesase breakdowns rhoqo ngemivulo. Court have found that the provision of section 60 subsection 4A to E they are not applicable to applicant number 4 and 5 and they will not eventuate. Therefore, the court have considered to grant bail at amount of R5,000. Eminye imiqathango iquka oku kulandelayo. Not to communicate with the witnesses directly or indirectly,
and not to interfere with the witnesses or to intimidate. Both of you, you have to hand over your passport. Amagqwetha kaMkhwanazi axoxe ngelithi uMkhwanazi uye wayithobela yonke imiqathango yebheyile kwizityholo zangaphambili abejongene nazo, ngoko ke ukufanele ukufumana ibheyile. Akwathi la matyala awatyatyekwayo ngamampunge kwaye azalwa bubuhlobo bobuxoki obuphekwayo nengqina uWitness K. I don't have instructions when it comes to that. It came as a shock. Personally, I strongly believe that it was not even necessary. It's irrelevant to the matter in hand. Ukanti ibilingqina uWitness K ngamafuphi owangqina phambi kwekomishoni yophando kaMadlanga malunga nokubandakanyeka kwakhe kwisiganeko sobusela obabucwangciswe nguMkhwanazi. Ukanti elityala lihlehliselwe umhla we-25 kunyanga kaAugust ukuze kuqhutywe uphando. Abaxhamli bendodle athoke Limpopo bavakalisa inkxalabo ngokutsalwa ungagunyaziswanga kwizibonelelo zabo zakwa-SASSA. Oneminyaka engama-66 Masotwane Mabotha uthi indodla yakhe kuquka yomntakwabo oneminyaka engama-71 nodade wakhe oneminyaka engama-77 ziye zahliswa ngokumandla. Mabotha uthi amatiletile akhe okulungisa le meko afe mthanyana. Izalamane zakwaMabotha nezisele zigugile zithi nayo yonke isenti engenayo ibalulekile. Babongoza amagosa eSASSA ayinike ingqwalasela imeko yokutsalwa kwendodla yabo. The problem that we have is with regard to our SASSA old age grants. For the past 5 months, we have been experiencing 200 rand deductions from our grants. I have been negatively affected by these deductions because now I am unable to make ends meet. Omnye womxhamli wendodla kwakulengingqi uthi uchazelwe okokuba le mali itsalwayo iya kwingxowa kamasingcwabane angazange kodwa ayibhalisele. Every month they take and take and take and they do not stop. I went to SASSA offices to inquire and they told me that there is a funeral policy that is debiting money from my account. I told them that I do not have a funeral policy. I only have a local burial society. As SASSA, we don't do deductions. Maybe let's just clarify that one. What we have realized is our beneficiaries would hand over their ID numbers to third parties like your funeral schemes. ISASSA ikwadize okokuba uninzi lwezikhalazo ezishicilelweyo ziphuma kwizithili zaseVembe kuquka isikhukhune. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama. Ingqina lezotshutshiso kwityala likaVusimuzi Cat Matlala nabanye abamangalelwa uBethwel Cele lithi lathulula ngembumbulu ezili-15 ukuzikhusela ngethuba lelinge lokubulala uSibanyoni. Liza kuthabathisa kwakhona ngomselityala kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng eRhawutini. Kuthiwe xa ngalo namhlanje emva kokukhalaza kwabamangalelwa bekhalazela ukutya abakutyayo abaseluvalelweni. Ujaji Kasim Musa unqwalile ukuba kuthiwe qha ngelityala de kube ngomso ngelinika abarhanelwa ithuba lokufakana imilomo namagqwetha abo ukusombulula izikhalazo zabo ngokuphathelene nokutya. Abarhanelwa uVusimuzi Cat Matlala, Musa Kekana noTiego Floyd Mabusela baseza kulala beqamele ngenqindi kwezimnyama izisele ngelixa inkosikazi kaMatlala uTsakani nommangalelwa wesihlanu uNtabise Ngzama bengaphandle ngebheyile. The court has noted the cause of complaint raised by the accused in relation to the nourishment that they are receiving. To that extent, the court will then, as soon as the matter is postponed for tomorrow, engage your counsel as well as the person in charge from the South African Police Services that's responsible for your transport to see if we can make some kind of an arrangement if possible. In the circumstances, your matter then is postponed back to the High Court of South Africa, Gauteng Division, Johannesburg, sitting here at the High Court Johannesburg Court number 4F to Wednesday, the 22nd day of July 2026 at 09:30 or soon thereafter as the matter shall be heard.
uTiego Mabusela noMusa Kekana kutshola ngelithi bangodubulugeqa abazama ukucima igama uJoseph Joe Sibanyoni ngo-2022 abezoshutshiso bathi babehamba nge-BMW emhlophe ingqina lenkundla uBetwell Cele liyavuma abamangalelwa bajongene nezityholo ezingqamene nokuqeshwa njengodubuligeqa abazama ukucima igama usomashishini uJoseph Joe Ferrari Sibanyoni usaziwayo uTebogo Thobejane imvumi uDJ Vedis uJaji Musa segwebe ngelithi lamatyala azaxoxwa kunye de kube ngumhla wesi-7 ku-August. Ixesha lasebusika lolwaluko kulonyaka lisiphule abakhwetha abangama-43 eMzantsi Afrika. Ngokwekomishoni yamalungelo i-CRL elwanaphondo linenani eliphezulu eMpumalanga neswelekelwe ngabakhwetha abali-18. Inani lokuphulukana nemiphefumlo kwixesha lasebusika lolonyaka lolwaluko amatyendyana angama-43 eshwaka lokama iintsapho zilindele ukwenza mayiyiyi oyolo lokubuya kwawo esuthwini edlulile ebukhwenkweni engene ebudodeni. We wish all those families, especially amazibasa, the mothers of those boys, that they heal. We hope they will heal. Iziphumo zophando zekomishoni yokukhuthazwa nokukhuselwa kwamalungelo enkcubeko inkolo nolwimi i-CRL zibonisa iMpumalanga, iGauteng, iFreystata kanye neMntla Ntshona njengawona maphondo anamanani aphezulu wokuhlanza kweselwa kubakhwetha. Lo gama eliziko lesahluko sesithoba kumgaqo-siseko lithi izehlo zokusweleka kwabakhwetha zoyamene kakhulu nokungalandelwa komgaqo-nkqubo wolwaluko ngesintu onikeza imigqaliselo kwiindlela zokuqhutywa kolwaluko kumabhoma. These deaths have happened in both legal and illegal schools. It's a function of the intervention that was required did not take place. Ukanti ke le komishoni CRL ithe iza kuseka intshukumo ezimeleyo yophando ebizwa njenge-Section 7 Committee ukuphanda ngeziganeko zokwehlukana kwenyama nomphefumlo kubakhwetha kanye nokuqinisekisa ukuthatyathwa koxanduva kubugwenxa nobundlobongela obuyanyaniswa nexesha lolwaluko. Kunjalo nje i-CRL ixole emswaneni ivelana kanye neentsapho eziphulukene noonyana bebelixabiso nebebelungiselelwa ikamva eliqaqambileyo nobunkokheli ezizweni ngelithi nce. Abantu abangange-146 baswelekile ngenxa yesifo sengcongconi kwintshona ye-Democratic Republic of Congo ukusukela ekuqaleni kwalo nyaka. Le nyewe izana njengoko eli lizwe lijijisana nokuqhambuka kwe-Ebola ebulele 900 kumantla kwempuma e-DRC ukusukela ngoMeyi. Usukela kweyomqungu inyanga ukutsho ngoJanuary ngabantu abangaphaya kwama-300,000 abaye bosuleleka sisifo sengcongconi kwintshona yelizwe lase-Democratic Republic of Congo yaseKwilu kuphela. Umphathiswa wezempilo wephondo uthe uninzi lwabo lube neempawu zomkhuhlane, intlungu kumazantsi esisu nokukhupha ngasentla. Kunjalo nje abantu abangange-150 bade bohlukana inyama nomphefumlo. Kambe ke ukuqhambuka kwesifo sengcongconi kuye kwagutyungelwa kukuqhambuka kwe-Ebola ethe yanwenwa ngokukhawuleza kumantla wempuma yase-DRC oko yabhengezwa phakathi kwenyanga kaCanzibe ukutsho ngoMeyi. Lo gama inani lokwenyuka kwingxelo ze-Ebola likhokelele ukuba urhulumente waseCanada akunqamle ukwethutyana ukungena kwabemi bangaphandle abakhe becakatha umcondo e-DRC kwiintsuku ezingama-21 ezidlulileyo. Amagosa aseCanada athi elinyathelo lijolise ekuthinteleni ukunwena okuqatselayo kwe-Ebola. Kunjalo oko kuza emva kwemigqaliselo yokuhamba evakaliswe yiMelika kubemi baseMelika abasuka eDRC ebalula ukuba kumele bachithe iintsuku ezingama-21 kwelinye ilizwe phambi kokuba babuyele emakwabo eMelika. Kananjalo umbutho wezempilo jikelele i-World Health Organization ugxininise imeko yongxamiseko kwezempilo kwihlabathi ngenxa yoqhambuko lwe-Ebola eDRC ngomhla we-17 kwekaCanzibe
ukwalumkisa amazwe akufutshane ukuba aqinise iinkqubo zokubeka esweni nokulungela. Ukanti ke umbutho iWHO sathe gqolo nokuba phantsi phezulu nababandakanyekayo ukuza neentshukumo zokukhawulelana nokuqatsela kwamanani osuleleko lwe-Ebola eDemocratic Republic of Congo. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu usuku lwenzolo. Ukutshona kwelanga kukuphakama kwenkwenkwezi ndivumeleni ke ndiniphakele qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko lithe rholele ngamafu phaa kwindawo eziko-Upington kananjalo phaa koBloemfontein noPitoli kanti ke mbukela izibhaxu zenkungu esizilindeleyo phaa kwindawo ezikoNtshona Koloni. Xa sijonga ke mbukela imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana lithande ukuphola kwiindawo ezininzi lithetha ilanga ke mbukeli phaa kwindawo ezikumazantsi koMahikeng kanti ke zizibhaxu zenkungu ezixananazileyo ke mbukeli phaa kwindawo ezikoThekwini ukuqhinela ngasentla phaa koMbombela napha koPolokwane. Into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. Kanti ke kumbukeli sawuthi sijonge amaqondo obushushu kuyaphawuleka ke mbukeli into yokubana sawuqala ngephondo lakwaNdonga ziyaduma phaa koPitoli lithe ilanga lifudumele ngu-24 koSprings u-5 no-22 kanti ke mbukeli kube ngu-23 phaa Brook kanti ke mbukeli sitshile sitshotshe sibheke kwiphondo laseLimpopo phaa koThoyandou lifudumele ngu-26 eGiyani babambene ngamanqaku phaa laBurwa ngu-12 no-27 siye ke mbukeli kwiphondo lapha eMpumalanga lithe ilanga phaa koSikhukhuza lifudumele ngo-28 eMbambela ibe ngu-26 eCarolina ke mbukeli ibe ngu-4 no-21 siqonde ke mbukeli phaa emazweni ko-Ulundi ngu-29 oRichards Bay ngu-28 eThekwini ngu-14 no-25 sitshile sitshotshe ke siye phaa eZenzweni phaa koKomani ngu-1 no-25 uqanda qoqo senxuba kanti ibe ngu-2 phaa koRobert Sobukwe liyabanda kakhulu mbukeli emangalisweni kwiphondo laseNtshona Koloni Outram ngu-5 no-20 kanti ke phaa ke mbukeli koMossel Bay ibe ngu-9 no-17 eGeorge ibe ngu-18 eNorthern Cape ke mbukeli kuyaphawuleka ku-Upington lihleli lifudumele ngo-29 ibe ngu-4 koDR ibe nguye u-25 kanti ke mbukeli phaa koFreystata kwiintaba ezixananazileyo kokuphumleni liyabanda liqheqhezelisa amazinyo ngu-1 no-23 phaa ke mbukeli koFixburg ibe ngu-1 namashumi amabini siyiqonde ngqothe ke mbukeli ngephondo lapha eMntla Koloni kanti kuyaphawuleka into yokubana phaa koTaung ngu-4 no-28 koTosca ke mbukeli ibe nguye u-26 endisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Chosi.